Phela ukuthi ithandaze wena ngoba angeke wena isihlalo senkosi saNkulunkulu kunetiki khona uyaphambili ngokusenkosi saNkulunkulu uyakuvumisa nengqondo ehlukekile akumhlambulule phambi kwaNkulunkulu ukuthandaza wakho sinomvumisa simphakamise. Can we pray now in the mighty name of Jesus? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, we thank you, Father, Master Jesus. Ribaba yangu zikelebushi Rebushi kaba yangu delika sanda Reitekeshi kaba yangu Master Jesus. Master Jesus, Master Jesus, Master Jesus, Master Jesus, Koshaka Master Jesus.
Hallelujah. Sivule ilivila kuNkulunkulu lakho
Isaiah 19 sicale ufundisa kuverse number 1. Isaiah 19 sicale ufundisa kuverse number 1. Ngitholiwe ngumsindisi, ngikhishiwe uhlazweni, ngiyahamba ngiya ekhaya ngaphesheya kwemimoya. Sifundele Isaiah 19 verse 1. Live lesembulo lelimacondzana nelive laseGibhithe. thandaza Baba wethu lokuhle, usisa baba wethu ogcwele. Fundza baba ngelivi lakho Nkosi ngesikhathi. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuze phakathi amen. livi lesembulo lelimacondzana nelive laseGibhithe. Hallelujah. Sembulo lezi si macondzana nelive laseGibhithe. Bekufundza Buka simakathe ugibela lifu leligijima kakhulu uba ngelaseGibhithe. Tithixo taseGibhithe tiyawuthuthumela embi kwakhe. Letinhliziyo tabantu baseGibhithe tiyancibilika ngekhathi kwabo. Hallelujah. Lithi uNkulunkulu simakathe ugibele lifu usefile. Lelifu lagibele kulo uNkulunkulu ligijima kakhulu libange eGibhithe. Uthi Thixo taseGibhithe tiyawuthuthumela embi kwakhe. Hallelujah. Letinhliziyo tabantu baseGibhithe titawunibilika ngekhathi kwabo. Hallelujah. uNkulunkulu usefile. Hallelujah. Ugibele kwelifu lelihamba ngesivinini lesetulu ubange kulaseGibhithe. Hallelujah. baseGibhithe banetithixo tabo labathembele kuto labakhonda tona. Hallelujah. Amen maKristu. La uNkulunkulu ubona tithixo tebantu baseGibhithe akafanele Thixo. Hallelujah. Ene uNkulunkulu lesimkhonako uNkulunkulu wemthando. Hallelujah. Kepha kunento lakavanayo ngokuthi umuntu lamdalile yena uNkulunkulu abese sekukhonza Thixo angayinaki yena uNkulunkulu. Hallelujah. Lekusho ukuthi sono noma ntono tebantu baseGibhithe tekhonza Thixo uNkulunkulu uthi bonile uyakubona. Hallelujah. Uyabona ukuthi kuyinto lenyanyisako lengamjabulisi uNkulunkulu. Hallelujah. Kungawali lelivi laNkulunkulu lesiprofeto sanamuhla sithi uNkulunkulu ugibele kwelifu leligijima kakhulu. Hallelujah. Ubanise kulaseGibhithe. Hallelujah. Inkinga ukuthi labantu baseGibhithe bathembele ukuthi Thixo tabo. Hallelujah. Bathembele ukuthi Thixo tabo abamati noNkulunkulu. Leti Thixo tabo labanalo bakisebenzisa against uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Bala na uNkulunkulu ngado. Hallelujah.
Ngikulalela ke uNkulunkulu ukuthi uthini ke namuhla. Hallelujah. Ngoba uthi inhliziyo yakho itawungibili. Funza verse number 2. Na ukhulu utawugibhithe avukele umgibhithi. Umnakabo uyakulwa nemnakabo. Makhelwane axabane nemakhelwane. Dolobha lihlasele idolobha, umbuso uvukele umbuso. Emagibhithe ayawuphelela ngemandla, emasawo nyawacetha athi nya. Ayawuya etithixweni, ayawuphemula aze ayofuna labaphasi letangoma nalababhulako. Basegibhithe ndabanikela etandleni tenkosi lenemandla nelelulaka. Bayawubuswa inkosi lesabekako. Kusho inkosi simakathe lokusomandla. Hallelujah. Umabuka uNkulunkulu ayinokuthi basegibhithe akabathandi. Hallelujah. Iproblem ukhona kwabo uThixo. Hallelujah. Kungamthumisi uNkulunkulu, kungamphakamisi uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi basegibhithe batavukela nabona bodwa. Hallelujah. Ukuthi umbuso utavukela umbuso batawula bona bodwa. Hallelujah. Listen Bible batamophemula. Hallelujah bazalwane. Mangabe uNkulunkulu sekungelelele. Hallelujah. Kunguye uNkulunkulu losongelelele yena uNkulunkulu. Listen basegibhithe batala tubathi Thixo tabo. Bayofuna usito kubo. Bayephemula. Kude bathole impendulo ukuthi kwenzekani kubo. Hallelujah. Uma uNkulunkulu seenda umsebenzi wakhe kuba segibhithe. Hallelujah. Angithi ayingelo sesihlabele ngatejesu sigema Christians. Hallelujah. Sesibizwa ukuthi sima Israel sima Christ. Hallelujah. Amen. Idlaliva telizulu makuba igibhithe ukhulunywa ngebantu nalaba ngamqondi uNkulunkulu nalaba dilata ebantu labakholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Bantu labamelene nokukhona kaNkulunkulu. Manje uthi ungumKristu uyaqala ke manje uphila impilo yobuKristu la ugibhithe ukhona ukuthi ahlulekise umKristu. Umgibhithe ingula yakiko kwathi ukudilata umKristu. Hallelujah. Nikhona indlela efatela izulu. Hallelujah. Ebana sicela uNkulunkulu umelana nabo. Hallelujah. Amelana nabo wendela ukuthi umuntu akhululeke. Hallelujah. Yabona tuke umuntu uthembele tuke Thixo takhe usenkingeni ngobe angeke wakubona kuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Noma kungathona ngiyathandaza uphinze uphahle uphinze ungene etinyangeni ukuthi ufuna lusito khona lalela kude impendulo utayithola. Labanye banenkinga labanayo litinkinga labanayo bakolela ukuthi bahambe baye etinyangeni ofuna lusito khona. Hallelujah. Ungayilanza inyanga ukuthi tokhwele ekhaya lakho ufuna iphoshe tipoko kude sipoko lesitawa hamba sambiswe inyanga esikhundleni saloko titawa umoto ipoko ekhaya lakho. Hallelujah. Ngoba akasekho uNkulunkulu ushili just nje wazi wakhona sithiko uyaqosha into langavanayo uNkulunkulu ukuthi thine sisuke kuye sikhonde Thixo. Hallelujah bazalwane.
namasiko e-Israel kuyahlangana ahlangana. Hallelujah, hallelujah. Labanye bathi njengoba ugogo ngomkhulu njengoba mnganami nguye bathi ngimphahlele, angimphahlele ngidlulise. Hallelujah. Cha-ke ugogo nemosha livangeli akuhambi njalo, ulanza tinkinga tituba ngumuntu ekhalapho. Hallelujah. Likhona abandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu akukholwe yena. Elibazana uNkulunkulu asinika umthetho ukuthi kuMose singabi nalabanye boNkulunkulu ngaphandle, ngoba yena uNkulunkulu lanawo. Bekusho ukuthi waze wena wakhona lomunye uNkulunkulu lalela, noma ngathi uyathandaza ke ngenxa yokuthi wena sewukholele omunye uNkulunkulu, utawumemeta uzile kude lokutawuwendeke empilweni yakho, ngoba sekunetindo taseGibhithe lokulanzile e-Israyeli kabakuwe. Hallelujah. Akawubukela makuwa uNkulunkulu ma-akhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, ubakhiphe ngelifu bekabahola ebusuku nasemini, bekulifu elibaholayo. Nala uthi uNkulunkulu usefile. Hallelujah. Ugibele lifu eligijima ngesivinini. Yabona uNkulunkulu wengcwele baka-asefile ahola abantwana bakhe, akukho utawusonzela ivini kulo bantwana bakwa-Israyeli. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ukuphi usefile. Lalela ivini umGibhithe ma-ahlubeka Israyeli, lalela akekho umGibhithe lokawuphumelela uhlubeka Israyeli. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu usefile, ugijima ngesivinini esimatima nesikhulu. Hallelujah. Batawuthi bathakathi basahlelela ukuthi kwenteke ini empilweni yakho, ngoba uNkulunkulu asefile, agijima ngesivinini lesetulu. Utaqala yena uNkulunkulu ete phambi kwakho atokuvikela. Hallelujah. So uthi konke abahleli ebusuku ngalesi bangene etinyangeni mdumbeni, bathi siyamqalekisa, siyavala into takhe. uNkulunkulu agijime ngesivinini lesikhulu ayekhona lele indumba tawo, batawubona umlilo, ngoba lona baqalekisa u-Israyeli uhamba nakuNkulunkulu. Batawukhona njani ukufakela endumbeni, ngoba wena awusaphile uNkulunkulu, engatini yakho sekunengati yaKristu. Lalela letiqalekiso takho labatengayo bathi baqalekisa wena, atiphumeleli kuwe, ngoba kuwe sekunaKristu, uhola uKristu, asaswele phila seKristu uphila phakathi kuwe. Konke letinto labasatendeke kuwe angeke tendeke, ngoba uNkulunkulu uyakuvikela. Sivinini lahamba ngaso, uhamba ngesivinini lesetulu. Lalela bazalwane, once wathinta uKristu uthinta uNkulunkulu uqobo lwakhe. Kuma kulesi sikhathi uyayekela kinto ubone kwamazisa uyaqoqwa wena, kanti useplanning uNkulunkulu ulwathini uyakulwela. Wena bona bathakathi betakuzo wena lamapheli ucaba ukusona uyahluleka, kanti uNkulunkulu usefile uhamba ngesivinini lesimatini. Hallelujah. Ngoba abantwana bakwa-Israyeli ebaGibhithe bekasesibatholile, ngoba nakunelwandle liphambi kwabo, kanti abantu ukuthi uNkulunkulu kune-something ayihlelako, uyihlelela wena. Kahle kwenele ukuthi buka wena uthi bona umncane unganalutho, kanti bona wena usibenga umthandazo wakho ivili mncane, kepha umkhwela kahle uNkulunkulu uhleli kuwe. Batawubona bangazisibaqoqa, kanti abantu ukuthi uNkulunkulu uvulela bona lesi sikhathi
uye uyongena kuwo lamathuna basibaprepherela wena baze bakuprephere kahle baze bakhe babakhe something bathi nguwe lokunikela igama lesibongo bathi nguwe bese isikhathi bakaze bantshontshe ivini impahla yakho basebenzise yona kulevel abayaphile bathi nguwe utawungena kule bakhuphele ithuna basibakhuphela wena lalela uNkulunkulu hamba ngesivini lesethu Kutela kuplenela wena abawathi maplans uNkulunkulu ngempilo yakho kanti thina sesaplenela ukudzala uNkulunkulu bona baplenela kana uNkulunkulu kudzala plenela ngempilo yakho kuthi labatawenda kuwo ngoba uNkulunkulu usefile uthanda ngesivini lesethu moya badimoni bathakathi abanayo access empilweni yakho umKristu Israel wena bayekele baplene ngempilo yakho lalenzalo ma umKristu utati wena ukhuluma ngomKristu la tati ukuthi umKristu la sathi strength sakhe ngoba siuKristu Jesu akadipha simo ukusisimo sibuke kanjani empilweni akhe akadipha impilo ukuthi impilo nyalo kumleselelile phambili kwakhe utatile ukuthi yena ungubani athi uNkulunkulu wakhe uthi uNkulunkulu wakhe ugijima ngesivini lesinjalo haleluya haleluya landazana uNkulunkulu lesimkhona udzinga imali letawukhona yena angikhulumi mina nemizalwane ukusibakathi kunemihlangano ngalawo ephahla utamkhanda lo mzalwane kukhona naye usemabhodeni uyaphela angikhulumi ngalabo ngikhuluma ngeKristu nelokufakanisele lapho ngiyababelana labathina noma sekuvele sekuletinkinga tikhona tinile phambili kwabo athi angisabi athi angidangale endleleni angikhonde uNkulunkulu haleluya khuluma mina ngelibani nemizalo lemela uNkulunkulu lapho bangazuthi indlela ayikho kepha athi uNkulunkulu khona yena lapho abaningi abantu bathe jika ubuyele emuva yale indumbe yokuthola khona uthi angibuyele emuva athi lahlile angibuyele emuva khona uNkulunkulu haleluya haleluya elele namhlanje ungakhatha kwaleti ivulu tibona ungakhatha kwaleti ivulu tiva wena athi ukuthi uNkulunkulu wakho ugijima lesivini lesinganayo utolela wena haleluya haleluya ungavumi usatshiswa kwaDawo ngoba mawabuka la manje khuluma ngabaseGibhithe likhuluma ngalabo abangamkhondi uNkulunkulu not to say exactly eGibhithe likhuluma ngebantu abangamkhondi uNkulunkulu abantu phaka abangamkhondi uNkulunkulu ukuthi bathi phahlela banabo uNkulunkulu wabo ababakhondayo haleluya likhuluma ngalabo bantu la kusitinkinga titaba khona kuwe ngoba iprotection yaNkulunkulu ayikho kubo ikhona bazalwane nawe umzalo ungahlanganisi nabo haleluya kaze bathi siyahlenga sifuna kube nemsebenzi lokuba khona sawulo umsebenzi nawe ukhiphe imali yakho ifaka usingoba batawuthini uNkulunkulu yetawuthini funa ukuthi kude wena kuqala mawusola abantu batawuthini uNkulunkulu yena utawuthini kuwe ikhona ibandla lakulo empela ibandla asiphilile hello church makumkhonda uNkulunkulu akunanzaba bayekele nje bemndeni wakini bakuzondile ukuthi wena ukhonda uNkulunkulu bayekele
bakulahlele ngaphandle bakulahlele ukuthi wena ukhona kuNkulunkulu and bakulahlwe ngimo abalahlwe nguNkulunkulu ngathi ngiyabona alesi sikhathi uNkulunkulu ukufuna lapho alesi sebabalahlile abese uNkulunkulu utakuwo akubona Johane uyalindela livangeli uyena kuze base kuphelele bamthatha bamlahla eThibini nasePatmos uyayohlala khona la kana lutho khona uhlala ngetilwa base kufayela uhlala lebona alesi bakhiphele mehlo mase ale uNkulunkulu uyavela kuyo asiyambathi awunawumehlo ipholo liyabona ubona kintu nabangatibuni ngoba uhamba noNkulunkulu uhleli noNkulunkulu uthi uNkulunkulu eJohane akakuloke lo ubhala into ekitawende ngesikhathi sekugcina ngoba yena bamlahlele ngaphandle uNkulunkulu ufuna ngaleso sikhathi sebathi bamlahlele ngaphandle kuphelele ngakho haleluya abese uyeda kuwe awuzimvisisi nalomuntu lathi Jesu ufike kusini abasibacedzile ngawo abese suyavela empilweni yakho ngoba kunamaKristu angafuni behlelo dinkingo bathi sile silahlele khamba kahle empilweni kivu miyekele benene kuthi mabendeka lalela umsebenzi ngokhona kuNkulunkulu kithi batendeka tinde empilweni yakhe ufika dinkingo empilweni yakhe la kubonako yena mzalo ukhuluma ngoKristu bekhona ngofika inkingi empilweni yakhe nakubonako ubona umthandazo ukuguqa nemadola athandaze ubona uzima aye kuNkulunkulu akaboni impilo emuva labo ababili emuva akusiwo amaKristu abakahlangani naye iKristu ngoba kunomoya lengcwele phakathi kuwo nomoya lengcwele ubona ukutshela ukuthi ngena deep emthandazweni uyakhuluma ngolengcwele ngiyakwazi mina uyakhuluma ngolengcwele ndini bendeke ukuthi makutobele inkingi lesitawuhlela wena akakhuluma uyakhuluma tshela asingene inkonzo zile abantu basemthandazweni asiwakhuluma kakhulu noma ngabe usemsebenzini asiwakhuluma kakhulu asithandaza ube semthandazweni basaqoqa ebalo ukuthi semthandazweni ukuthi kufika isikhathi maybe sengathi ube nekona lakho loyothandaza kuwo ubhabhalele ngesisu ufikile kuNkulunkulu haleluya akhona amaKristu lafuna kumkhona angikhulumi ngamaKristu anehlebo lanezondo lathi kunyanya umuntu lathi kubambela umuntu maqhubu angikhulumi ngalona ngoba angeke wakuthola kuvikeleka ngoba uNkulunkulu esikhona alithanda ngikhuluma ngamaKristu lowesinzisiwe lonelithando haleluya Bangwe namhlanje uNkulunkulu usefile. Wahlebeleke uhlelile. Uthi uyakhona ukukazi ngoMgibhiti. Hallelujah. NgoMgibhiti. Uthi maramile yakho uthile watohlala. Ngepha kwena. Uthi uNkristu ngepha kwena kahle kahle ngoMgibhiti. Imijono inakuwe. Uphithe ubuzi tesonile, phasi iBhayibheli isonile. Elokuyashiyayo ukumalanga uyekile. Umgibhiti. Hallelujah. uNkulunkulu usefile. Hallelujah. Kuvikela uIsrael. Kungako bazalwane. Ngempela konke labayinyangeni babafuna isitho khona. Kude lokuhle labakutholayo. Ivele babiyela inkingi. Lalela, lomunye ngobaSathanenga. Lomunye ayokhenda athi ngifuna kuba nemali. Abone imali abanayo. Kepha ekudineni kwakho ngoba Sathane kude lokuhle ubelekayo. Ekudineni kwakho bathathu uyaloya. Ngoba vele ulanze uloya wathi ufaka kuwo. Hallelujah. Batha uphele abantu emndenini wakini bafu one by one. Ngokuthi wena uyaloya. Nje kukhona okuhle lokhona. Uyewe nawe thena into. Usitana ulanza kunjini kanti kunjini lokulanzile. Ulanze kufa, ulanze to destroy umndeni wakini.
Hallelujah. Hallelujah. Sinelangwe asiyi kontela usinto kubaseGibhithe. Asikhona kuthikoda, asibune ukubuka. Hallelujah. Ngoba kahlebeleke kuhlila. Ngepha wena usaseGibhithe. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu leti thixo taseGibhithe tiyawuthuthumela phambi kwakhe. Hallelujah. Sekuzalana khona usabako kweGibhithe, khona usabako. Khona usabako komthakazi, khona usabako. Lalela noma ngibona vudisa etinyoka emtimbeni wakhe. Akunamandla, akunalutho. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona indlela bethelezweni. Uyakumnanzi kuba uNkulunkulu kumkhona. Awusabi lutho. Hallelujah. Ngithi lomunye olukhukhuva ukhohlise abantu. Usebantu abakhonde dithiki. Hallelujah. Ngithi kuyo Itithixo takho atinamandla ukhohlisa abantu abayena. Sengithi bukekile itithixo takho nalokho ngathi kulethe sicalekiso kimi. Asikho sicalekiso lesitawendela. Ngoba uNkulunkulu ngimkhonda unemandla. Utawudestroy itithixo takho. Hallelujah. Uhleka kwamazuzu unawo amandla. Kanti uyazi ukuthi udimandla. Ngoba lelo tshela bazalwane, Sathane uyadala ukuthi udimandla kumele noKristu. Hallelujah. Kepha wena uKristu wayizoba neluzalo kuwe wajika uphele emuva. Ngakathola khona. Hayi sasujika wena uthi hey ngithuleka. Asibona hlala mhlupha nginyanyisa. Azoba senimtholile sengiyovala indodana. Hallelujah. Ikona kundlela ifanelezwe. Sisa. Kulunguta siwe. Jesu sikhonda kunemandla. Wathuswa lutho. Hallelujah. Mati umthembe uNkulunkulu. Thembe lenhlito yakho yonke. Nalengqondo yakho yonke. Hallelujah. Uncike kuwe. Utambona kwendlela kumangalisa. Hallelujah. Verse 3. EmaGibhithe ayophelelwa ngemandla. Emasawo ayawunyawacetha athinya. Ayawuya etithixweni ayophemula. Aze ayofuna labaphansi netangoma nalababhulako. BaseGibhithe tabanikela etandleni tenkosi lenemandla nalenelulaka. Bayabuswa inkosi yesabekako. Kusho inkosi Simakathe lokusomandla. Hallelujah. Lalela mzalwane. Ungavumi kuba seGibhithe. Hallelujah. Ngoba kunenhlupheko kuphela. Hallelujah. Ungavumi kuba seGibhithe. Ngoba uNkulunkulu maakhiphe amaIsrael usikhiphile eGibhithe. Hallelujah. Kepha wena makusala eGibhithe. Lalela utawubuswa inkosi lenemandla lenganamthiyo ukuthi njani. Letha destroy impilo yakho. Ngoba uthi vumela wena uhlala kuphi eGibhithe. Hallelujah. uNkulunkulu uthumele Jesu Kristu uthi atosikhipha ekudiladeleni dilade uSathane. Hallelujah. Mzalwane namhla kuphuma eGibhithe. Wavuma uhlala eGibhithe. Hallelujah. Ngahle kwene kunetinkinga lodlule kuzo. Ngahle kwene Sathane beka thitha nendlela le
engasimnandi. Mabuka impilo yakho ubone bangazuthi ayikho eqhubekela phambili. Hallelujah. Hlala ungabili eGibhithe. Mabuka abantwana bakwa-Israyeli endleleni baphelelwa ngemali. Nawe umzalwane siyekhaya ezulwini lesisikhathi uyabe ufuna itingo tingenteke empilweni yakho. Kepha ungasuki kuye. Hallelujah. Hallelujah bantu. Endleleni baseGibhithe baphuma ama-Israyeli aphuma eGibhithe endleleni bahlala bekhala ngetimbi batilwe bathi banaNkulunkulu. Yabona ama-Israyeli babakhona lesisikhathi akhumbula timbo akhumbula kudla ngenxa yokuthi kunendlala endleleni akhumbule kudla lebekakudla emuva. Hallelujah. Bakhona ukuthi bagcinatele kanganani kepha uNkulunkulu sobakhululile ngoba inkinga yemuntu isekudleni. Hallelujah. Uthi angeva elomtimba lokazalwane iyosala uve wena ukubeteke emtimbeni usitimbo lotifuna atendeke kuwo so bese ubona ukuthi ngomjiko upile so ukhumbule umuntu. Hallelujah. Ungakhumbule umuntu. Hallelujah. uNkulunkulu kunenansi bazalwane uyathanda. Hallelujah. Ifuna semthandazwe kunetingo letiNkulunkulu natayibendela tona. Hallelujah. Wahlebekele bese ucabanga kuphela emuva ungasabile wena. Qhubekela phambili. Lomnye azali nisizisiwe solo ngiyamkhona ngoba umshada ngokulo hlala kuNkulunkulu. Hallelujah. Utakilungisela. Hallelujah. Sukumela. Ibana mehlo akho. Ngiyathandaza mina. Ibana mehlo akho. Master Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. BaseGibhithe lesikhathi basiphathethile ngempilo yakho. Kepha ngibona uNkulunkulu namuhla uhamba ngesivinini esimatini utabile yonke bakuphlele kuwe anelomndeni. Ngibona lokhu bakuphlele ukuthi utawuba nenkinga yamakidney. Andile kodwa ngoba kaphlelwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uhamba ngesivinini empilweni yakho. Ufathakaza kumuntu uyakwati lendlela khona uyadala inkinga ubhekana nayo. Kepha namuhla ngikukwatisa ukuthi uNkulunkulu usefile.